Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba, ve syĩndũ kauta tũkũmbanĩsye, neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ. Nĩngũsoma kĩsevenĩ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, nĩwe ũkũtũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwanake wa myaka 12 mũsũanĩ Mwingi West kũtiwa nĩ thayũ, nyũmba yoo yavalũka kumana na mbua mbingĩ. Nzama ya mangavana kwenda mũnini wa mũsumbĩ aneene ũw'o, measya kaunti sinengetwe ilovia sya kũkita na mĩisyo ya mbua. MCA wa tene Matũngũlũ West Salome Ndawa nĩwakakia ũsĩnĩ wa kwa Ken, ekũlya atongoi mathĩnĩkĩe malelũ. Na mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya mbajeti ya mautĩĩo ya silingi bilioni 16 kwaĩlya ũthũkũmi kauntinĩ ĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Mwenda mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na maũvoo ma kyeva. Mwanake wa ũkũũ wa myaka 12 nũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa nyũmba ĩla ĩmekomete kũtumbũka kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua kĩsionĩ kya Masuanĩ, wodinĩ ya Kyomethana, Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, vala mwanake ũkũsomea sukulunĩ wa mũsingi wa Mũsuanĩ na ĩ aneeka mũtiani wa KPSEA. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, mũnini wa kivu kĩsionĩ kya Mũsuanĩ, Bernard Mũnyoki, nĩwaweta kana mwĩĩ wa mwanake ũũ ũtwĩwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ yaku ya sivitalĩ wa Migwani. Lina. Ĩtu ya kyeva nĩyekũmbĩla vau ũtũinĩ wa Mũsuanĩ, ĩla ĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 12 kũtumbũkĩwa nĩ nyũmba kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee kua kĩsionĩ kĩĩ, na vala mwanake ũũ ũtiiwe nĩ thayũ. Josephat Mwangangi nĩ ĩthe wa mũtũtia na ũla ũkũelesya kana kumana na mbua mbingĩ ĩla yuie ũtukũ wa kwamũkĩa sua, nyũmba ila syana ii syekomete syĩ inya ta ĩtumbũkie, na kamwana kaa kwa ĩsyĩtwa Francis Kĩmakũ katiwa nĩ thayũ ndatĩka mbũthũ ĩtina wa nyũmba ĩĩ kũmbũka. Malya, kamwana inya nakaumalya, kaa kangĩ nakaumalya, namakũlya, "Ĩ, Francis makweva?" Wambĩa aumaalũka kũla nza, nete inyake, namũkũlya, "Ĩ, ĩndĩ nũndũ makwĩva na ndiũmwona vaa?" Ambĩa, "Mũsũvĩ kuma kũ ndanaumaala kũu. Wĩthĩa nũkie nalika vaa, na ũkanethĩa mavatinĩ aa, kana ke kũũ nthĩnĩ, nambĩa kwĩkya mavati theka, nekya, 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 nesa kũka, nakwata kĩtuo. Ĩla ngwatie kĩtuo, neeka ngũu, nethĩa ũsu mwĩĩ wa mũndũ. Ngusisye kana ku, kauma, kauma ngũsisya, nethĩa kũ kwanja na kĩona mũndũ, lakini ikaũneena, nũndũ mevaa monthe mũtwe, ikĩvumbĩ tuvi kya matakala, yani, katu." Josephat nĩwaelesya kameme kaa ũndũ wokoie kana kaa na kala kaĩ kana kake kanini, vala woosie ĩtambya ya mbee ya kũkanenga ũtethyo ta ũndũ ũkũelesya. Nje vaa na nathi nakathambya nyie mwenyewe. Ngwakathambya vaa kwona nondonĩ ya kw'oko kwa ũlyo, nĩthĩie katumbĩtwe vaa kwona vekalaa ngoo, vakusũkĩte kĩndũ kĩana ngundi. Vau namba ũkilya ũu, na nambĩĩa kũgĩa. Na nambĩĩa ũgĩa ĩ, na kwesethĩa kana akomete na sati. Weethĩa sati vau, vau nĩsiĩte vaa. Yĩla nũkie nakaumya sati nĩsũvie ngingo vaa, neethĩa kakũniwe ngingo vaa, weethĩa imbĩtu kwimba. Kana kwĩkw'a noosie yani kĩw'ũ navyũvya, nakakanga kũnwa ĩvu, nakakanga kũnwa mũongo, na nasyoka nakakanga karũma kidogo kidogo, na nakea ĩ, itũkome o vaa kĩvĩlanĩ kĩĩ kwa kingũtwaa sivitalĩ. Yu tũendee na kwĩkala vu na kana kakwa, ikambĩĩe kũtavatava ũvu kaũthyũlũlũka ũkombĩtaa tata ĩ, yĩia ĩvu ĩ, yĩia mũtwe ĩ, yĩia tata ingwĩw'a woo vaa ĩ, ĩngĩ tata vaa ĩ, anga tata ngũmwĩa mwakilya mwa, iva ũvoaa ũtakwona kwakya na ngũtwaa sivitalĩ, iva kavoa. Kana kau kakwa sikũkovika saa 11 tweteelete kũkie ndĩsilũka twaa sivitalĩ, kana kau kakwa Francis Makũyũ kandie na kandie. Nyie nambĩĩa ũkua mbu na nasya Ngai ndekaa ũndũ ũte ũseo, oi wĩkie take, na nyie neeyũmĩĩsya tu. Francis nĩwawetwa ta aĩ mwana wĩ vitii na mũno masomonĩ make, na vala asyai aa meweta ta ũkũno mũnene kwake kũtiwa nĩ thayũ. Mwana e mũseo vyũ nũndũ ona katika sukulu nũneekie grade 6, na twĩtarajia maũvingũa sukulu athi grade 7, alafu oyu nĩetelete kũthi mathaũ, mendee na mathaũ aa ma sports. nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no maendeea na talent syoo. Nĩ ndeto ila syekĩĩthw'e nĩ mũnini wa chief kĩsionĩ kĩĩ, Bernard Mũnyoki, na ũla wathuthya ene nzĩa ala nyũmba syoo syĩ na mathĩna mavikie na ũmanza nzĩa sya kuma nyũmbanĩ ii, na kenda kũsiana na mbanga ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua mũno. Kĩla mwana ũmwe ũla ĩkomete ngalĩko ya ũkũta ũla ũmokie asyokete ngalĩko ya nzĩnĩ, na syana ila ingĩ itatũ syĩ vamwe na ũsu, syĩnatonya kwathĩrĩka nĩ kwĩthĩa ũkũta ũla ũmwe ũvalũkie ngalĩko ya nza, na ninimaa na siendee nesa. Asyai na andũ onthe, woona nyũmba yaku ĩna mathĩna, ũtonye kũthamĩĩa vala ve nyũmba ĩla ĩngĩ ĩte na mathĩna, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaokoa mathayũ na twĩsa ũkomana na ũndũ ũngĩ ta ũno. Nĩwaweta kana mwĩĩ wa mwanake ũũ ta ũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mĩw'anĩ. Alu. Vaimbũ. Kũtũneenaa nako. Kainombĩa. Alau. Alau. Ũkw'o kũkembĩte kuwa woo ĩvu. Kuna ũkĩvu nake kwa tũu. Kĩu nĩ ilĩla sya. Ũkw'o kĩamba. Ũnthini. Ĩkũnthini. Ne inya kana wamwa. Kana kaa kaitũ na kelĩ twĩkũkoma. Kana ikakwa vyũ. Itũ twa ĩkalũ. Ku ndatĩkanĩ ya ĩkalũ waku wangwate. Othi nguva nũngwete sana kaĩ nũndũ lo. Waku kũtokotetwe. Ku vaa saa 11. 11 ku. Ithyo ndekisye. Andekia. Kwanza ndavisyoneka nyũmũ nambĩa, "Tatetekie." Namwĩa, "Ũkw'a mandi ũlũkwe." Inamwĩkũ, kũmwĩkũ, aambie sova sidi nĩo. Mba, nonekanga kũkũ. Kwatambalali ou, none kũkũ kũngĩ kwatambalali ou, noneka ngingo. Akitho kya ĩkalũ mũtoto. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Mũsũanĩ, wodinĩ ya Kĩometha na Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nzama ya mangavana nĩyakũlya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtavya nthĩ ũw'o, na mũno maũndũnĩ meũkonĩa ilovia sya kaunti, maiweta kana nũkenganie mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩũlũ wa kaunti kwĩthĩwa inengetwe bilioni 10 nĩ silikalĩ nene sya kũkitana na mĩisyo ya mbua ya kĩta ĩla ĩendee na kũvĩngĩĩsa kaunti mbingĩ vaa Kenya. O na wĩ o vo, Rigathi nĩwaweta kana silikalĩ ĩyĩsa kũnenga kaunti mbesa syĩ ũtee sya kũkitana na mũisyo wa mbua ĩĩ, na vandũ vake kaunti nĩsyaĩlĩte kũvatha ilovia syĩ mwanya kũkitana na muutĩa ũũ wa El Nino kuma mbajetinĩ syoo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Lakini mwenye kufanya kazi ya kuchunga raia ni gavana, kwa sababu ako na pesa. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Ũũ nĩw'o ũneeni wa mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩyoo ekũya kĩsũanĩ vala ũnoonekie kũtũla mũtĩ magavana kwa kwĩkusya mũno nthĩnĩ wa kũtetheesya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ya kĩta ya El Nino. Aiweta silikalĩ nene kũvikĩa oyu nĩvathĩĩte silikalĩ sya mĩtiũũko silingi bilioni 10 kũkitana na muutĩa wa El Nino. Na magavana makomanĩte kwĩ ũmũnthĩ nĩmavũthĩĩsye ũneeni ũũ wa mũnini wa mũsumbĩ, vala mathingĩlĩla vayingwa ilovia o na imwe sya kauntinĩ syoo sya kũkitana na ĩvyũvya ya El Nino. Maiweta ũneeni wa Gachagua ta wa kwelelũkya nthĩ. We note with concern public utterances that suggest that county governments have received funds from the national government to support the mitigation of the devastating impact of El Nino rains. We take the position that such utterances are against the spirit of collaboration and cooperation with county government as envisioned under the provision of Article 6(2) of the Constitution. Nĩmaweta nĩmataĩte silikalĩ nene silingi bilioni 62.58 ila ikusanĩtye kuma mwainĩ wa kenda vala mwai ũũ tũĩ. Vayingwa kaunti o na ĩmwe ĩnesa ũkwata ilovia sya ũthũkũmi kauntinĩ kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ. This is not the time to point fingers. This is not the time to make accusations. This is not the time for populist politics. This is the time to put our hands together and ensure that we reduce as much as possible the suffering of Kenyans. Counties, on their part, with their emergency funds, have put in place various mitigation measures to support their constituents, and we are asking all stakeholders to partner with county governments to elevate the suffering of Kenyan people. Ateo aithesya ũneeni wake kwĩ ũmũnthĩ, Gachagua ĩla wakomana na ene ianda maũndũnĩ ma maendeeo nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ na kaunti, nĩwaweta silikalĩ nene ĩyĩsa ũnenga kaunti o na ĩmwe mbesa sya kũkitana na El Nino, na nĩ ĩvinda silikalĩ ii sya mĩtiũko syĩvange ũndũ wa kũvĩndũa budget syoo kwa oyu, mbee kwĩtana ene nthĩ ala avinyĩĩku nĩ wanangĩko wa El Nino. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. Magavana maneena ũneeni woo kyathĩnĩ kya kũkũsĩĩa wĩw'ano wa kaunti 18 na silikalĩ nene kũkony'a mũvango wa makambuni kauntinĩ, yaani County Aggregation and Industrial Parks, CAIPs, vala kaunti 18 siũkwata silingi milioni 250 kuma kwa silikalĩ nene walany'onĩ ũũ ũla waĩle ũthela nthĩnĩ wa myaka 3 yũkĩte. We all know the manifesto underscores the need to address challenges in sectors such as agriculture, emphasizing the improvement of productivity through cost-effective measures, quality enhancement of inputs, and the provision of working capital to farmers. This strategic approach, fostering backward and forward linkages across the economy, particularly within the manufacturing sector, is imperative for inclusive and sustainable industrial development, a prerequisite for driving the country's economic growth. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũmwe Ilovi tũka kauntinĩ ya Masakũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua na kũendeea kũkũsĩĩwa mathĩna ma mĩtambũkĩle isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Yu nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ma Kaseveni kũya Malaa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa kĩthito kyoo vamwe na MCA wa tene wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua Salome Ndawa kũseũvya kĩao kya nthĩ kana drift kũinganĩsya ũsĩ wa kwa Ken. Aa maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana myaka mingĩ matũaa thĩnanĩ, na mũno ĩla kwĩ mbua mbingĩ, vala yu mekwenda atongoi na ene nthĩ kũkwatĩanĩa kwaĩlya malelũ na mĩlati ĩngĩ ya vata isionĩ syonthe. Boniface. Ũũ nĩw'o wĩkwatyo mũnene wa ene nthĩ aya ala meweta kana manakwatany'a na MCA wa tene wa kĩsio kĩĩ kũseũvya thĩna ũla ũtwĩte vo, na mũno mũno wa kũingĩanĩsya kĩaonĩ kĩĩ ĩvindanĩ yĩla ya mbua na maũndũ moo ma kĩmĩtambũkĩle kũkwama masaa maingĩ. Maenda atongoi ala angĩ na andũ ma ngoo ya ũlũku kwĩyumĩlya na kũtetheesya ene nthĩ maũndũ ala matonya kwĩthĩwa makwamĩte isionĩ sya ndũanĩ. Kwĩthĩwa kĩsio kya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ na kĩtavikĩawa nĩ maũndũ ma maendeeo kwa nzĩa ya ũkuvĩ kana nesa. Twĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna ma lelũ, na twakwatanĩa na mheshimiwa twaseũvya kĩaonĩ vaa Kaseveni, na yu nĩveũvĩtĩka, na syana syĩkie mũtiani iteũsumbũa nĩ kĩndũ, na twenda atongoi ala angĩ meke oou. Kwoou twĩ na ũtanu mũnene mũno, nĩkwĩthĩwa navu ĩtina nĩtũnakwamaa vaa about 2 to 3 hours tũyĩsa ũkĩla, na yu twĩ na ũtanu mũno. Tũendeea na ũmũvoyea mũno e vala ũĩ. Ngai aendee na ũmũnenga ũĩ ũsu wa kũendeea na ũtũtethya ithyĩ ta kĩsio kĩĩ kya Kaseveni. Na ndikũlya aheshimiwa ala angĩ me kũndũ na kũndũ, namo meke ta o ũndũ mheshimiwa witũ ũvikĩĩe kwĩka, no kenda kĩsio kitũ kĩendee na kumĩla. O ta ũu nĩmateta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩtilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo. Maileana na mĩvango yonthe ya ene nthĩ ala matonya ũthi ũvathũkanu na mĩlati ĩla ĩnengetwe ene nthĩ kana kũmyananga kana kũete ũteti ũte mũseo maũndũnĩ ma ũtethya mwene nthĩ. Na Mheshimiwa Ndawa nũneeyumĩlilye atũseũvĩsya kĩao kĩĩ. No waseũvĩtye lelũ mbika vaa junction vaa twasya ve na thĩna. Vau nĩvo ũnavikie. Na ve mũndũ ũneeyumĩlilye nũnendaa omboa kĩao kĩĩ. Na ithyĩ tũnaĩ na tũneewie woo mwingĩ, ithyĩ twasya aumanĩwe vyũ. Nũndũ vaa vayĩĩ vavĩtĩla, vayĩĩ vavĩtĩla syana. Ona syana sya sukulu iyĩĩ ivĩta. Lakini yu ũmũnthĩ mbasi sya sukulu syĩsĩla vaa, ithyonthe tũkew'a mũyo mwingĩ mũno nũndũ ngalĩ inasyokeaa vaa. Na ithyĩ ĩtwasye mũndũ ũsu aumanĩwe vyũ. Na kĩngĩ tumanĩe ũsu na ĩwe twamũsakũie. Ana ngũlikana ayũka ũsakũa nĩwaĩ na ũmbano kwakwa mũsyĩ. Na twamwĩe tũmũnenga kĩvĩla na ĩtũseũvĩsya nzĩa. Kuma ĩvinda tũyaaĩsa ũmwona. Kwoou e vala wĩ, ew'e nĩtũkũĩaa. Na ketha ndeũtũseũvĩsya nzĩa, nĩtũũseũvĩw'a na ala matonya ũtũseũvĩsya. Ningetaka tu hata nao waige mfano kwa huyu. Kwa sababu wakifanya namna hii, wengine watasaidika vile tumesaidika. Wakiona biashara kama hiyo unafanya, najua kesho wengine hawatazunguka. Mwingine atavuna, atakuwa na mahindi, aweze kutokeza. Atakuwa na vitu vingine, aweze kutokeza. Lakini kwa saa hii, ningeomba tu nao waige mfano kwa Mheshimiwa Ndawa. Ĩngĩ maenda kaũntĩ ya Masakũ ĩsisye mũno malelũ ma ndũanĩ ala mena mathĩna isionĩ ithi na kũmatũngĩĩa, kwĩthĩwa maiweta kana malelũ maingĩ maithĩnĩkĩtwe isionĩ ithi na methĩĩtwe maivĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩmĩtambũkĩle. Kuma Thome nĩ mũthũku, na vaya junction nĩvenda ĩkĩwa kalavati, na ona metũma ndĩũvĩtĩka, andũ melingĩla tala. Na nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna ma lelũ wa Kaseveni, ũngĩ wendete vandũ vetawa kwa Mũtĩng'a, na malelũ maingĩ. Na tĩkethwa na atongoi angĩ maenda ĩkala ta our former Magdalene Salome Ndawa, tĩmũvoye vala ũĩ. No meke kĩko ta kĩĩ wĩkie, kwĩyumya vo na community nini ĩla ĩnaumĩte tũindo twoo. Ĩndĩ we atũsapotĩte more than 90%. Kuma auma kĩvĩlanĩ, kũu nzĩa syaanangĩkie vyũ. O na twĩmũtũngĩa mũvea vala wĩ no watũetete sitima area ĩno ya kwitũ. Na kuma ĩvinda yu o na twawasya mũwau, twĩthaa na thĩna wa ũmũtwaa sivitalĩ nũndũ nzĩa syaanangĩkie vyũ. O na kĩveti kĩyenda ũthi ũtetheka wĩthaa o thĩna. O na syana ila kĩao kĩu syovisĩwe syĩkie mũtiani kavaa. O ũndũ ũmwe witũ waasya, ithi sukulu sinaetelawa vaa ũsĩnĩ. No yu nzĩa nĩ nzeo, e vala wĩ Ngai amwongele vinya na ayende ũmwĩka nesa. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya budget ya mautĩĩo, supplementary budget, ya silingi bilioni 16, vala mũvĩa wa ũiiti, ũĩmi, ũkui na kĩw'ũ nĩ katĩ wa mĩvĩa ĩla yavathĩwa ilovia mbingĩ nthĩnĩ wa budget ĩĩ. Mũvĩa wa ũiiti wavathĩwa kĩmanza kya silingi milioni 100 sya kwambĩlĩlya kũseũvya kwa sivitalĩ nzaũ ya level 6, ĩla ĩkatetheeasya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ. Dan. Amemba ma mbunge ĩno maineena ĩtina wa kĩkalo kya kũvĩtũkĩthya budget ĩno, nĩmaweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩw'o ũvathĩĩwe ilovia mbingĩ, vala vekwĩkwatĩwa kwakwa sivitalĩ mweũ wa level 6 na masivitalĩ wa Matuu na ũla wa Kangundo kwambatangywa nginya level 5, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala meũtambũka kũka sivitalĩ wa Machakos level 5 nĩmaeka kũnyamaa mũno. Twongela mbesa ila twavĩtũkĩthĩtye katika budget ĩla yaĩ ya mbee, kana ĩla tũmĩtaa main budget, syaĩ 14 billion, na yu twongela 1.8 syavika 16 billion. Na mbesa isu twongela mbingĩ nĩsyũthi ũtetheesya andũ maitũ, mũno mũno nũndũ wa malelũ. Ve sivitalĩ mweũ gavana ũkũ propose kana twake, na wĩtwa Machakos Hospital, ũla nũkwĩthĩwa no kĩmanyĩsyo kya andũ ala menda ĩvundĩsya ũtakĩtalĩ, na ĩtha ĩngĩ nĩyo referral hospital katika Lower Eastern. Na ĩngĩ, nĩtwanengane o mbesa, tweethĩa kana twa regularize mbesa sya feeding program ĩla ya syana, about 75 million. Nĩtwĩsĩ gavana witũ aĩtye kana enda syana syĩkalĩte syĩ sukulu. Na nĩendaa kwasya kana department ĩla yakwata mbesa mbingĩ mũno vyũ nĩ department ya health, na kĩla kyatuma twĩkĩa mbesa mbingĩ department ya health, nũndũ syĩndũ mbingĩ nĩ recurrent. Mwaũa ndawa ninyusawa ikathela, andũ makoka ĩngĩ. Kwoou no lasima twĩkĩe mbesa mbingĩ nĩ kenda wĩthĩe ndawa andũ maitũ makwata kyaũ, makwata ũiiti. Kĩla kĩngĩ nĩtasya nĩtwenda ũ decongest, kana kũola wingĩ wa andũ vaa sivitalĩ wa Masakũ level 5. Nũndũ andũ ala mausũasya sivitalĩ ũũ maumaa Yatta, angĩ makauma Masinga, na angĩ makauma kũndũ kũngĩ. Kwoou nĩtwasya kana nĩtũ elevate sivitalĩ wa Matuu level 4 ũke level 5, na tĩ elevate sivitalĩ wa Kangundo level 4 ũke level 5, nĩ kenda wĩsethĩa kĩndũ kĩla kĩtũetaa kũu Masakũ no kĩkĩwe ku Matuu na no kĩkĩwe Kangundo. O kavindanĩ kau, nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana mĩvĩa yonthe nĩyaĩlĩte ũthũkũmĩthya ilovia ii ũndũ vaĩlĩte, na kũĩkĩĩthya kana mbesa ila syavathwa nĩsyatũmĩka kwĩanĩsya wendekethyo wa ngavana na kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ vate ũlũsani. Nĩtwĩthwa tũikasa department mũno. Ũndũ twamũalũkĩti mbesa mbingĩ, nĩw'o twĩthwa tũimũkasa mũno, nĩ kenda ĩla yĩtawa absorption rate ya mbesa sya silikalĩ yĩthwe yĩ ĩũlũ, tũikethwe na ĩseso yĩngĩ ya kwĩthwa twĩ na mbesa mbingĩ tũtanatũmĩa. Kwoou twenda atha ala manengetwe mwanya wa ũthũkũma, kana ithyĩ vaa mbunge na ithyĩ nĩtũũmũkasa mũthũkũme, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtweanĩsya manifesto ya gavana, ĩla nĩ mbesa mũvukonĩ, lĩu mesanĩ, nasyo syoneka ĩla tũkwĩka maendeeo tũatĩĩe budget. Ĩndĩ kĩla tũkwasya nĩ kana i mbesa isu, nũndũ nĩ mbesa mbingĩ, Tenda ũkũlya namo, nasyo departments ila tanenga mbesa isu sya ũiiti sya kĩw'ũ na kĩla kĩndũ kĩngĩ, ĩndĩ namo matũmĩe mbesa isu kwa mĩtũkĩ. Na kũtũmĩa kwa mĩtũkĩ nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Twone siw'ũ sikwete kwĩnzwa, twone malelũ matemetwe ĩla mbua ĩkũkya, twone sivitalĩ isu syambĩĩtye kwakwa, nũndũ silikalĩ ũla ĩkw'o kwa oyu nĩ wa kũweta na kwĩka. Yĩthaa yĩnenga andũ matumaini mũno ĩla moona kĩndũ kana mew'a kĩndũ kyawetwa na kĩyoneka kyambĩĩsya kwĩkwa ĩ kĩndũ. Kwoou ithyĩ, mũvĩla wĩ ngalĩko ya executive, twone ĩ development ĩndĩ yambĩĩsya andũ maitũ matonya ũkwata syĩndũ ila syĩ katika manifesto ya governor, ila wathanaa, nũndũ mbingĩ syasyo syambĩĩisye kwenda kũtw'ĩka syaw'o. Budget ĩno ĩvanĩĩwe kwambĩĩsya ũthũkũmĩthw'a nthĩnĩ wa ĩlungu ya syumwa ilĩ, o wĩtano ũendee na kumw'a kwa maminista ũndũ ũmwe na atongoi angĩ ũvongenĩ wa ũtongoi kũthũkũmĩthya budget ĩsu na kwambĩĩsya mĩlatĩ ĩsu na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya silikalĩ yake nĩũkwatĩanĩa na atandĩthya ma kĩmbene kũĩkĩĩthya woni wa ũiiti kwa onthe, universal health coverage, nĩwaĩla. Aineenea Syokimau kauntinĩ ya Masakũ ĩvindanĩ ya kũvingũa kĩsese kya ndawa sya vata, mũsumbĩ ĩngĩ nĩwathana kana silikalĩ yake ĩkanengae aseũvya ma ndawa vaa Kenya mwanya wa mbee ĩtambĩte kũthooa ndawa kuma nthĩ sya nza. Mercy Kĩtaka. Mũsumbĩ William Ruto ũmũnthĩ nĩwavingũa kĩsese kya ndawa sya vata kũya Syokimau, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, vala waneenea vata wa kũkwata mbau mwĩao mweũ wa ũiiti, kana universal health care, ayasya kana nũkũkĩlya ũseũvya wa ndawa vaa nthĩ ya Kenya. Universal health care is not one thing. It is not one facility. It is a symphony of many elements coming together efficiently and effectively. It is facilities like this and many more, research, training, health workers, social insurance, local manufacturing, and other many components weaved together that will give us universal health coverage. Universal health coverage, therefore, is the sum total of all these units. It is their synchronous functionality and total alignment that provides us with the results that will make it possible for us to handle the health requirements of Kenyans. My suggestion is that payment of health insurance should be commensurate to people's income. Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa moalyũku sektanĩ ya ũseũvya wa ndawa nĩ kana kũkĩlya makambuni ta aa na kũtheesya thooa wa ndawa. We have made it absolutely clear that the era of wastage and pilferage and theft and corruption must be firmly behind us. And we want to leverage on technology. We are willing as government to support meds in the rollout of technology. If you need our support around technology to make sure that you manage your ecosystem from supply from one end all the way to delivery on the other end, we are currently working with KEMSA to make sure that technology becomes part of the equation and becomes an enabler of the delivery of service. And that is the reason why members of parliament passed the Digital Health Bill. O ĩngĩ, President nĩwaweta kana silikalĩ nĩvathĩte kĩtheka kya eka 100 katĩ wa eka 500 sya silikalĩ ila syĩthĩkaa vandũ va kwaĩlya ũkwati maũndũnĩ ma ndawa. Last week, we gazetted another special economic zone in Thika. And out of the 500 acres of that special economic zone, 100 acres is going to be dedicated to companies that want to manufacture pharmaceutical products and commodities in Kenya. We will shortly be rolling out the infrastructure, roads, water, electricity in that facility. And therefore, my offer to companies who want to manufacture in Kenya is going to be concrete and real. in the next couple of months. Katĩ wa ala meatĩanĩte nake nĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti Mũandu Susan Nakhumicha, ũla wakathĩĩa President kwa kũvingũa kĩsese kĩĩ kya ndawa sya vata, aiweta kana wĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. For the lab that we launched today fills the gap of the quality of locally manufactured products in this country. We can only collaborate, we can only complement each other and ensure that we deliver healthcare in the right way in this country. Your Excellency, I'm also proud that this institution is not just serving Kenya, it is serving Africa and beyond. Nake mũnini wa director mũvĩanĩ wa USAID, Bart Ubamadu, nĩwakathĩĩa nthĩ ya Kenya kwa kũendeea kũkĩlya mũvĩa wa ũiiti, ayasya kana kĩsese kĩĩ nĩkĩũtetheesya nthĩ ya Kenya kũkitana na mawau ala me mũisyo. The laboratory that is opening today makes a huge step forward for Kenya and the health of all Kenyan citizens. MEDS has been warehousing and delivering U.S. government donated health commodities to the people of Kenya since 2021. Under this partnership, MEDS has reached millions of patients through deliveries to more than 8,000 health facilities while simultaneously reducing wastage and expired medicine. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Nĩ mũvea Kitaka. Twĩthi ũthyũmũonĩ kwĩsĩla Facebook, Julius Mulio wa Thita nĩwasĩtye pole kwa mũsyĩ ũsu ũtiiwe nĩ kamwana ko. Nĩ pole, nĩtũthi na tũũke ĩngĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩtwathi, nĩtwoka. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kenya Box Miritini Jomvu, kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩmatwaisye maandamano mailalamĩkĩa mũuke mũthũku ũla umĩte kwa container ĩla yĩ nthĩnĩ wa kambuni wa Southern Shipping, ĩla ĩkũwetekana ta ĩtaaĩsa kumw'a nĩ mũvĩa wa KRA na syĩndũ ila syĩ nthĩnĩ kũthũkĩa vau. Ene nthĩ aa nĩmenda KRA kũvetanga kĩko kĩu kĩla mekũweta ta kĩmekĩĩte mũisyonĩ wa kũkwata mowau, na mũno kavindanĩ kaa ka mbua. Angelina. Nĩ ene nthĩ atandĩthya kĩvathũkany'o na atwai ma bodaboda kĩsionĩ kĩĩ kya Kwa Box, ngalĩko sya Miritini na mawĩthyũlũlũko mayo, maitwaĩsya maandamano ma mũuo, makwĩĩa kĩko na mũuke mũthũku na ũla wetetwe nĩ container ĩla mwene waemiwe nĩ kũmĩĩvĩa koti na mũvĩa wa ũkolany'a wa koti, KRA, kũmĩsiĩĩa vala syĩndũ ila syĩ nthĩnĩ syavikie kũthũka na kumya kĩko. Hii harufu mazee inatukera sana mazee. Tunaomba kama KRA, kama nini imekubali kutoa hizo takataka, mazee sisi tunaomba mje, waje watutolee hizo takataka. KRA ni serikali hiyo. Ambao mkianza kuzuia, mnazuia mpaka kizazi chetu huku. Sisi wakazi wa hapa ndio tunaumia. Hii ni Miritini yote hii tuna combine. Si ati ni KTDA ama ni Kenya Box ama ni wapi hapa. Ni Miritini yote hii. Si estate, si wapi, Jomvu, yani tuseme ni Jomvu hii. Hiyo ndio naomba mazee, serikali mtuangalie huku. Kutoka ile janga litokee hapa Southern, limekuwa linatuathiri sana, haswa haswa hata pale katika sehemu tunayobangaiza. Abiria wanapofika wanalalamika, hali ya mazingira imekuwa mbaya mpaka mitaani, harufu imezidi kuingia kila sehemu, mpaka pia kuna wamama biashara hapa wanalia sana. Ene nthĩ aa nĩmakũweta kana ũima woo wa mwĩĩ wĩ mũisyonĩ mũnene nĩ kumana na kĩko kĩĩ, na kĩla oyu kavindanĩ kaa ka mbua kyendee na kũnyaĩĩkyw'a nĩ kĩw'ũ, maweta kana me mũisyonĩ mũnene wa kũkwata ũwau. Mimi nafanya kazi ya car wash pale. Kama mfano naweza keti pale kama masaa 2, nimeketi nasubiria gari nioshe. Hiyo kuketi hivyo ninapumua, na kupumua hiyo ni harufu napata ile. Na kazi yangu ni ile ndogo ya kufanya kuosha magari. Nikiketi pale naketi muda mrefu. Kwa hivyo mi naomba tu serikali ajaribu kuangalieni, hii harufu inatukera. Juzi mama fulani amezimia hapo, amekuwa na ujauzito. Kisa maana ni harufu. Harufu mbaya, hatuelewi tu. O na wĩ vo, atandĩthya ma lĩu kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka vanene na kũtuma makosa athooi. Mimi ni mwanabiashara wa hoteli. Saa hii watu wa kununua chakula hawawezi kaa kwa hoteli kwa amani. Maanake harufu, wanakuja na mamask zao. Hata mimi mwenyewe kupika chakula, ni lazima nipike chakula nikiwa nina mask kwa mapua. Naambia hii biashara itaendaje? Maanake sasa tumepoteza mpaka makastoma. Hiyo ni shida kwetu. Yu ene nthĩ aa nĩmanengane kĩlungu kya masaa 24 kwĩ mũvĩa wa ũkolany'a wa koti, KRA, na ndongoi kĩsionĩ kĩĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetaana vala maatĩĩsye kwĩyosea matambya ethĩwa vata ũũ ũyĩvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Tumechoka na hii harufu. Wanawake wajawazito, wauzaji chakula, wenye mituraa, hapa hatuna kazi, tunafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo 24 hours, 24 hours kuanzia sasa, KRA wa make sure hii takataka wame allow shipping, hiyo Southern Shipping hawana shida, wanataka kuiondoa, lakini KRA wanazuia kwa sababu ya ushuru, na tunajua ushuru, wanaweza chukua ushuru kwa njia nyingine, waweze kuprioritize health yetu na health ya watoto. Sisi tunaumia na harufu, vijana wamefungua biashara za mitura, zimefungwa. So tunaomba tafadhali, kuanzia saa hii isiende muda mrefu. Kama si hivyo, tutajua tutachukua sheria kivingine. Container ĩĩ nĩkũwetekana ta yookie ĩna mĩio nzũku na mwene kũlea kũmĩvĩa koti, vala mũvĩa wa KRA wĩthĩĩtwe ũmĩsiĩĩte nthĩnĩ wa kambuni ũũ wa Southern Shipping, vala ene nthĩ aa mavikya valũa ovisinĩ ũũ na yalea kwoswa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvĩa wa koti nĩwakũlw'a kwĩkĩa mawalany'o metheanu kũkumbatĩlya nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya kũsila makoani mũno aa manini ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩwaola mũlũndĩkano wa makoani kotinĩ vaa Kenya, na kana ene nthĩ ala mena maũnyungunyĩsyo nĩmakwata aki kwa mĩtũkĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, ũla waĩ senior chief wa Mtito wa Ndei Pascal Chule nĩwaweta kana amwe ma makoani ala matwawa kotinĩ nĩ manini mũno na ta manangaa ĩvinda yĩla yaĩlĩte kũtũmĩwa kwĩthukĩĩsya makoani angĩ manene, vala wenda mũvĩa wa koti wĩ ngwatanĩo na silikalĩ nene kũnenga ũkũmũ kwa makivu, anini moo na maovisa angĩ ma silikalĩ kwĩthukĩĩsya na kũtw'a makoani aa na kũmamina isionĩ sya ndũanĩ. Ken. Senior Chief Pascal Chule, ũla wathyũmũie wĩa mwakanĩ wa 2015, aineena nĩwaweta ũtwi wa makoani aa manini matwawa kotinĩ ta makothaa kũete ũthũ katĩ wa ene nthĩ na mũno atũi ala mena ngusanĩsyo. Makoani maingĩ ala manini na matonya kũsilĩlwa kũũ nthĩ nĩ ũtũngwa nthĩnĩ wa atumĩa maovisinĩ ma administration, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa masilĩlwa kũũ andũ ĩmaminana, na ũkũsĩ nĩwaumw'a, ũla ũkũsĩ ũte mũthyoeku, ũkũsĩ ũte ĩvaki, ũkũsĩ ũte ũtũmĩa mbesa, ũkũsĩ andũ meũkomana na mainyusanĩa kyai na maisila, na mũthenya ũsu mayumya ũtw'ĩo, na ũu ũitw'ĩka ũu. Kelĩ, nĩnonete mavinda maingĩ nĩ assumption kana wandwaa kotinĩ wĩthĩawa watw'ĩka nthũ yakwa, wandwaa volisi wĩthĩawa watw'ĩka nthũ yakwa. Ĩndĩ ĩla twĩ atumĩanĩ, tweetĩkĩlana na atumĩa na twasila, o na embwa nĩngũkwatwa nĩ kawolo, kawolo ku kathelaa na mĩtũkĩ, na ndũũ ĩla ĩnatũaa vo yĩ ĩendeea. Ateo ĩndĩ twai kotinĩ, nĩtwĩthĩawa tatw'ĩka nthũ, na ũthũ ũsu ũtiĩawa syana na esũkũũe. Ĩũlũ wa kĩĩ weta mavinda maingĩ ta makothaa kũkua ĩvinda yĩasa kumĩw'a ũtwi na kũselesya aki na kũete ngalama kwa ala mena ngusanĩsyo. Makoani ma kotinĩ mayĩkalaa tawa, masilawa makasilwa nĩ nzũkũlũ. Ũkesa ĩthĩa yakasikatĩte nũmae, nzũkũlũ nĩyesa ũka ũsila, nũndũ nĩmatonya ũkua myaka mingĩ, myaka 20 na kũi na mbee. Kwĩ makoani mambĩĩie about 20 years ago, no ũmũnthĩ me o kotinĩ. Na teka nĩmethukĩĩw'e kũu atumĩanĩ, methwa mathelile, na ũu ĩtw'ĩka ũu, na mekalaa ũu nũndũ nĩmeongelawa ũvũngũ. Nĩmongelawa mbesa, na andũ angĩ maĩthwa mate na mbesa. Na mayo, kũu plead yakwa kana ũkũlyo wakwa, ũthaithi wakwa kũla kwĩ serikali, na andũ onthe ala me ũtongoinĩ, teka makoani maingĩ nĩmatonya kũtũngwa atumĩanĩ, wĩthĩa maisha kũu nĩmethĩwa me mololo. Namba inya, ũithi kuma vaa kũi kotinĩ nĩ ngarama. Na watw'ĩka nĩ ngarama, nũtonya ĩthwa ũte na mbesa sya kũthi ta Masaku kana Makueni, kwa mfano. Na ethwa nĩwalea kũi kotinĩ na wĩna haki ĩkoani yu, nĩwavalũkw'a. Na ũkesa ĩthĩa nĩwaete ũkya mwingĩ mũsyĩ kwa mũndũ ũla mũsikate na ũte na kĩndũ, wĩsa ĩthĩa andũ ala me na syĩndũ nĩ tamo matw'ĩkaa mekũsinda makoani. Kumana na kĩĩ, Senior Chief Chule ĩkũlya County Commissioners, Deputy na Assistant County Commissioners, makivu, anini moo na maovisa angĩ ma silikalĩ kũnewa ũkũmũ wa kũũngamĩa kũmanthĩwa ũsũngĩo kwa amwe ma makoani aa manini isionĩ sya ndũanĩ. Aiweta ĩ ta nzĩa ya kũnenga asili ma makoani ĩvuso ya kũthĩnĩkĩa makoani angĩ manene ala methĩawa mbee wa mesa syoo. Pe ũseo monthe makatũngwa kũũ nthĩ, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa nĩmethukĩĩw'a na atũi, nĩmethukĩĩw'a na atumĩa, maũngamĩwe nĩ administration, yani central government, ĩla yĩ machivu ma, kwambĩĩa kwa county commissioner kũtheea na ĩtheo. Wĩthĩa tethwa tatethya ene nthĩ mũno. Ũkathi kũya kotinĩ, kũya jela, ĩĩ, andũ aingĩ nĩ ala mekĩte mavĩtyo, lakini kwĩ andũ amwe movetwe ku mate na mavĩtyo. Mooviwe nũndũ mayaĩ na ũweso wa ũtwaa ĩkoani, wa ũtwaa ũkũsĩ ũla ũkwendeka, na ĩngĩ mayaĩ na ũmanyi wa kũnengane ũkũsĩ kotinĩ. Kwoou nĩkũlya ũkesa ĩthĩa teka makoani maingĩ nĩmatũngĩwa ene nthĩ moke kwĩsilanĩlya, na vaivangwa mũvango mũseo wĩna mũtalatala mũseo wa kũmonia makoani ũndũ maĩlĩte kwĩkwa, na ũyĩthĩa nĩmavundĩw'a o semina nini atumĩa, na mayĩthĩa nĩmekũũngamĩa makoani asu me maovisinĩ ma administration. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mulinge. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi easya silikalĩ nĩyatheesya thooa wa mbeũ ya ng'ombe kuma silingi 7,000 mpaka ĩtheo wa silingi 3,000. Linturi easya ĩtambya yĩĩ yĩvanĩĩwe kwaĩlya ũsyao wa ng'ombe kũkĩlya ũĩmi wa yĩia vaa Kenya. To them. Thank you, Lord, because of everyone who is here. We thank you because of the journey. We pray. I want to announce from this meeting that because we are very keen on increasing productivity, we are keen on increasing or changing the breeds of our animals, and the only way to change breeds is be able to change, to give them the right genetic material to change the animals that we have and get the knowledge to be able to feed our animals with the right feed, right nutrition. Then I'm happy to say that from here, and the advice to these young graduates, the why I say they are getting into the market at the right time is because the potential we have is great, and before the close of the year, because I had instructions from the president to ensure that the breeds of animals are changed, I am saying that just like we committed when we were in Meru during a farmers' field day at Meru Central and Githunguri on the same day in Githunguri, that we will be rolling out the program of supporting our farmers by supply of the sexed semen and giving all the sexed semen at very subsidized rates. I want to confirm that before the end of this year, before Christmas, the Christmas gift I want to give to our farmers, our livestock keepers, is to ensure that the sexed semen that we promised that has capacity to change the genetics of our animals won't be available. Be assured that the Ruto administration is keen to giving you support. And that is why even now, anybody who has excess maize, anybody who has financial pressure and wants to sell his maize, the National Cereals and Produce Board is admitting on buying maize at a price of 4,000 shillings. Aũme atano ma ũkũũ wa katĩkatĩ nĩmavikiwe kotinĩ wa Embu kũsũngĩa ĩkoani ya ũng'ei wa kĩthũi kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Embu. Katĩ wa aa elĩ mamo nĩmaleanile na ũng'ei wa kĩthũi na kwĩthĩwa na simũ 18 sya kũya, vala elĩ metĩkĩle mavĩtyo aa na kũlekw'a na mbondi ya silingi 50,000 na mũũngamĩi wa kĩasi ta kĩu vate cash bail meteelete ũtwi wa matukũ 7 mweinĩ twendete. Ni ukweli ama si kweli? Si kweli. Okay. Mmeshtakiwa na Koti imewakumbusha kuwa shtaka liko mbele ya koti. Hukumu ni kufungwa kifo. Kwa hivyo koti inawaambia hivyo muweze kuweka maanani. Kevin Murimi, Moffat Gitonga na Venice Museti, tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu, masaa ya saa 5 ya mchana, Embu, University of Embu, Embu County, Embu West Sub County, mkiwa pamoja, mkiwa mmejihami na vifaa kama kisu, jiti ambayo ilikuwa iko na msumari, mlimwibia Sharon Nyakioga pia simu yake ya Oppo A15 ya gharama ya 15,500, na mkatuma shilingi 990 kwa simu ya 0711 32 31 55. Na kabla ama baada ya kumwibia, mlifanya jaribio la kumtishia kumuumiza huyo Sharon Nyakioga huyo. Kelvin Murimi, ni ukweli ama si kweli? Moffat Gitonga, ni ukweli ama si kweli? Dennis Moseti Murara, ni ukweli ama si kweli? Si kweli. Mwana mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ tũkakomane ĩla ĩngĩ kwambĩĩa mwainĩ tũendete wa 12 wĩ vau katĩkatĩ ĩvindanĩ syonthe. Tiwa nesa.